Unnia Tunumi perorsaanermi ilinniarfik immikkoortortaqarfeqalersimasoq taamaasillutik tassa tunumiut soqutiginnittut najugartik qimanngikkaluarlugu ilinniagaqarsinnaanngorlutik. Qanoq igaasiuk? Luksus, iluarunarpaat. Ingasaa. Ila. Torrak. Ila. Unnuk manna sammisassavut assigiinngitsuupput. Perorsaanermi ilinniarfik Tunumi immikkoortortaqarfittaartoq. Erinarsortartoq nalunngineqarluartoq Jens Kleist Schenkelimik saqqummersitseqqammersoq. Aammalu podcastimik tusarnaagassialiortartut Humorholdit pulaartorissavagut. Tassa isersimasorilereerpagut Birgit Olsen aamma Laura Lennart Jensen. Tikilluaritsi tamassa. Qujan. Qujan. Qanorooq oqarpat aamma Frelsens Hæri Kofoeds Skolilu sammissavagut. Katrine siullermilli ilanngutassiami takusaqartussaavagut. Taanna takulaassavarput tassa perorsaanermi ilinniarfimmut tunngasoq ilanngutassiaq takulaassagitsigu. Perorsaanermik ilinniarfik taamanikkut socialpædagogisk skolimik ateqartoq 1969-imi pilersinneqarpoq. Nunatsinni ulluunerani kiisalu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni assigiinngitsuni tamani kiisalu kommunip sullissineranut attuumassuteqartunut isumaginninnermi perorsaasutut sulisussanik ilinniartitsinissaq siunertaralugu. Taamanikkut tassani taamaallaat pikkorissarnerit assigiinngitsut neqeroorutigineqartarput, taamaattumillu amerlasuut Danmarkimi ukiuni pingasuni perorsaasutut ilinniagaqarnissamut qinnuteqartarlutik. Taamanikkullu nunatsinni perorsaanikkut atorfiit 400 pingajorarterutaat ilinniagaqanngitsunit atorfigineqarput. 1973-imi aalajangerneqarpoq nunatsinni perorsaanermik suliaqarfiup iluani pisariaqartitanik allatigullu paasiniaasussanik suliamut tunngasunik ataatsimiititaliamik pilersitsisoqassasoq. 1985-imilu misissuinikkut paasineqarpoq suliassaqarfiup iluani sulisunik 935-nik pisariaqartitsisoqassasoq. Socialpædagogisk skolip ineriartortinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq, taamaasilluni pikkorissaasarfiusartoq ilinniarfimmik taarserneqassalluni, ilinniakkanik naannerusunik taamaallaat neqerooruteqarunnaarluni, aammali ilinniakkanik ingerlariaqqiffiusunik arlalinnik neqerooruteqalissasoq. Assersuutigalugu meeqqerivinni perorsaasutut, meeqqanik isumaginninnermut perorsaasutut, isumassuinermut ikiortitut ilaalu ilanngullugit. 1976-imi ilinniarfik nutaaq Nuummi aallartippoq ilinniakkat arlallit neqeroorutaalerlutik. 1977-imi perorsaanermik sammivilimmik ilinniagaq ilinniarfissuarmut inissinneqarpoq. 1995-imilu Ilinniartoqarfik Ilulissani aallartinneqarpoq. 2004-mi najugarisaq qimannagu perorsaasutut ilinniartoqarsinnaanngorpoq. 2008-mi perorsaasutut sammivilimmik bacheloritut ilinniakkami holdit siulliit misiliummik suliniutit Ilulissani aallartipput. Aaqqissuut aatsaat 2019-imi pisortatigoortumik atajuartussanngortinneqarpoq. Inatsisimmi tunngavimmik tamatuminnga najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniarneq ilinniakkatut atorunnaarsinneqarpoq. Tassani Sisimiuni aamma Qaqortumi immikkoortortat atorunnaarsinneqarlutik. Ullumikkut perorsaanermik ilinniarfik Nuummi aamma immikkoortortaqarfeqarpoq. 2023-milu Ulunnguaq Markussen ilinniarfimmi pisortanngorpoq. Hej, Ulunnguaq. Halløj. Ulunnguaq, tikilluarit. Ja, qujanaq. Ulunnguaq, Tunumi aallarteqqammerpusi, tassa illoqarfik qimannagu ilinniaqqissinnaaneq pisinnaalerpoq Tunumi. Sunaana ilinniaqqinneqarsinnaasoq? Ja, tassa una erseqqissaatigeqqaalaassuara, tassa immikkoortortamik pilersitsinnginnatta, kisiannili ilinniakkamik najugarisaq qimannagu aallartikkulluta taakani. Ulluni ukunani sapaatip akunnerani marlunni tassa taanna moduli siulleq taakani ingerlanneqarpoq. Ilinniagarput tassa taanna siunnersuinermut ikiortitut ilinniagaavoq. Taamaasilluta taassuma ilinniakkap Ilisimatusarfimminngaanniit tiguneraninngaanniit aatsaavissuaq siullermeerluta najugarisaq qimannagu taanna ilinniagaq ingerlapparput. Okay, imaallammi paasilaarpartaannartaa. Qanoq taanna tiguneqarpa? Ja, tassa tigulluarneqartorujussuuvoq, tupaartaatigisorujussuuarput piffissaq sivikitsup iluani, tassa 20 sinnerlugit tassa ilinniakkamik aallartikkusulluta nalunaarsimammata, taannalu Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu ingerlapparput. Oqaatigilaassavara tassa siornatigut Tasiilami aamma ilinniakkamik najugarisoq qimannagu ingerlatsereernikuuvugut, tassanilu ulluunerani meeqqanik sullissinermik ikiortinngorniarneq ingerlannikuullutigu kingullermi 23-mi naammassitsilluta. Taannalu aamma ilinniagaq alla taamatut isikkulik Upernavimmi Sisimiunilu aamma ingerlattarparput. Kikkunnut oqaatigilaareerpat taanna aatsaannguaq, kisianni kikkunnut taanna tulluarsagaava maanna Tunumi aallartittoq? Ja, tassa taanna massakkut Tunumi aallartittoq taanna inatsisinik toqqammavilinnik inunnik isumaginninnerup iluani sullissisunut tulluarsagaavoq. Taavalu ukua ilinnialernissamut tassunga allatsissimasut qiviassagaanni takusinnaavarput suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuarninngaanneersut tassa siammasittorujussuupput. Soorlu ilaatigut inuusuttunut sullissinermut siunnersortit, soorlu Majoriaq, kommunilu assigiinngitsunut soorlu sulisut, uunga ilinniakkamik tigusinissamik tassa allatsissimapput. Illoqarfitsik, nunaqarfitsik qimannagu taamatut ilinniarsinnaaneq sineriammi qanoq tiguneqartarpa? Oqaatigissavara tassa tigulluarneqartorujussuusarpoq, uku aamma uagut kisitsisit pigisagut aallaavigalugu takusinnaasarparput, taamatut najugarisaq qimannagu ilinniakkamik ingerlatsitsigaangatta naammassisartut amerlasoorujussuusartut, amerlanerujussuusartut ukua najugartik qimallugu ilinniakkat ingerlattakkatsinnik sanilliullugu. Soorlu ilaatigut procentilersussagutsigit 80, 100 procentillu missaani tassa naammassisarput najugarisaq qimannagu ilinniakkamik ingerlatsisinnaagaangamik. Taava najugarisaq qimallugu soorlu maanga Ilulissani atuariartortitsisarnigut qiviassagaanni 50 procent inorlugu naammassisarput. Taamaattumik kisitsisit nikingasorujussuupput. Taavalu ukua najugarisaq qimannagu ilinniakkat naammassineqarnissaannut ilimanassusaa annertunerujussuusarluni. Taava siunissami takorlooruminarsinerivoq, uku eqqarsaatigalugu naammassisartut procenti qaffasinneruppata siunissami takorlooruminarneruvoq taanna atuunnerulissasoq. Ja, tassa massakkut ilinniakkagut allat aamma qaffasinnerusut taamatut sanarfinissaannut piareersarpugut, misissuivugut, tassami takusinnaagatsigu taakkua naammassitsiffiginerpaasarlutigit. Taavalu uagut maani Perorsaarnermut Ilinniarfimmi ilinniakkat ingerlattakkagut nunarput tamakkerlugu atorneqarsinnaammata uagutsinnut aamma pisussaaffiliimmat ilinniakkat taamaattut nunarput tamaat siammartissallugit. Uku saniatigut takusinnaagatsigu naammassittakkagut ikittunnguit maanga ilinniariarsimasut Ilulissanut, arlallit Ilulissani tassa nunnittartut. Taamaattumik unamminartittuaannarparput qanoq ililluta nunarput tamaat perorsaanilerinerup taavalu inunnut isumaginninnerup iluani ilinniartitsiffigissanerlugu. Ukua najugarisaq qimannagu ilinniakkat takusinnaavagut tassa taakkuusarput najugarisertik qimannagu taakani aamma ilinniagartik atorlugu suliffeqarfimminni iluaqutigisaraat. Taamaattumik naatsorsuutigineqassooq taamaattoq ilinniakkat siunissami aamma nalinginnaaleriartussasut suniikkaluarulluni ilinniakkamik ingerlatsisinnaaneq eqqarsaatigalugu. Pissanganaq. Perorsaarnermut Ilinniarfimmi pisortaq Ulunnguaq Markussen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Ja, uangaana qujanaq. Tassuugu singlemik saqqummersitseqqammersoq Jens Kleist Aasiannut attaveqarfigissaqarput. Maanna 26-nik ukiulik Jens Kleist Aasiannut attaveqarfigivarput. Jensi nipilersortartutut nalunnginneqarluarpoq maannamullu erinnanik 70 sinnerlugit saqqummersitsisimalereerluni. Maannalu tassa singlemik saqqummersitseqqammerluni. Haluu Jensi. Hej. Siullermik saqqummersitsininni pilluarit. Qujanaq. Kakkaammi erinarpassuit saqqummersisimalereerpat tassa amerlaqisut. Single nutaaq saqqummersitat qanoq oqaluttuassartaqarpa? Single nutaaq saqqummertoq erinnanik marlunnik imaqarpoq. Single pingasunik imaqarsinnaasarami. Taava erinnat marluupput, aappaa Zombie imigassamut angajoqqaarnut tunngasuuvoq, aappaa Qallorik inuunermut tunngasuulluni. Qanoq utertitsiffigineqarpit, tusaatereeriaruk immaqa arlaannut? Tigulluarneqarpoq, inuit pilluaqqusipput, Taamatunaasiit pilluaqqusaartartut allaqattaartut ikattorujuupput. Ilai atuanngilakka suli. Aa, tigulluarneqarsimavoq. Qujanarmi. Immiussinersimik qanoq ingerlanikuua, qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Siullermik Angu Olsen immiussisarfianukaaratta guitarertutaarinikuusaralu, Priya. Illersorneq taasakkatsinni guitarerterusaarakku taava pattarusaarlunga. Immaqa. Taava taanna erinaq siulleq Zombie naniartorusaaratsigu unnuk taanna immiuppara guitarerneri, erinarsorneri, rapperneri. Taava aqaguani Ingvar bassertippara album siullermik bassertorinikuusara. Taava Mariaqqap Angullu mixerpaat Hans Peter Antonsenip mastererlugu. Tassa nalunnginneqarluartoq taakku immaqa nipilersornerup silarsuaani. Suu. Sumut isumassarsiortarpit, taalliornialeraangavit imaluunniit erinniuleraangavit? Immaqa imminut isumassarsiorfiginerusarpunga soorlu. Guitarerterusaarlunga imaluunniit pattarujoorlunga tusaqquuleriartorusaarlugu. Erinat pinngoriartorusaartarput. Soqqamanngaanniit pinngornerusarput tusaqqoorlugu taamatut. Isiginnaartummi ilittut soqutigisallit, soorlu immaqa taalliortartut imaluunniit erinniortartut. Qanoq kajumissaarusuppigit? Erinaatisi, taallaatisi, saqqummersinniarsigit. Inuit tusarnaarusuttuaannarput, tusarnaartartut qaalerneq ajorput ila. Piumajuaannarpaat saqqummersinniarsigit. Tassa ullutsinni aamma periarfissarpassuaqalernikuugami ila assigiinngitsutigut. Suu, periarfissanik ulikkaarippoq ajornanngitsunnguamik saqqummersitsisoqarsinnaavoq. Aa. Jens Kleist, siunissami qanoq pilersaaruteqarpit? Una singeli saqqummertup tullissarivaa EP. Naatsorsuutigipajaarparput januar februariluunniit saqqummersisut taanna aamma ingerlakkatsigu. Ukiup naatinnagu una saqqummersitseqqilaarusulluta, saqqummersikkigut uku marlunnguit pissutigalugu, 1. november saqqummersitseqqaarnikuugama taava tassunga atatillugu saqqummersitseqqilaartarama ulloq taanna. Nå, aa. Taavalu assitaa nuannaralutigu imaattornikuuarput soorlu 2010-ikkorpalaat old schooliusuttumik sanileriilluta assilitilluta. Taamatsinnikuunnikuuarput. Aa, aa, soormi taava? Asuki qattasiusallugu soorlu. Uanga saqqummersitami saqqaa imaattuunerusaramik titartakkat soorlu assigut atornik taamatut taava sanileriiginnapajulluta assilitilluta. Nuannarilerlugu taamaalinikuuarput. Nukaliup redigererpaa kisianni. Allaanerutilaarniarlugu. Suu, utersaarnalaartumik qanoq. Nuanneq, pissanganaq aamma qanoq tiguneqarnissaa taakku saqqummersikkumaakkasi. Qujanarlu apersulaarsinnaagatsigit, iluatsilluarisiuk ajunnginniarnalu. Qujanaq ilissilu. Tassuugu tusarnaagassialiortartut Homoholdimik taasimasut pulaartorissavagut. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa ikinngutigiit isersimasoraagut, tassaasut Birthe Olsen aamma Laura Lennart Jensen, tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Tassa ilissi podcastiliortarpusi, tusarnaagassialiorlusi Homoholdimik taasassinnik. Tassanilu ilaatigut tassa nunatsinni suiaaqatinoortutut inuuneq sammisarparsi aammalu allanik sammisaqartarlusi. Tassa apeqqutissagut tikitsinnagit podcastiliassinneersumik tigulaarilaarnikuuvugut, atagu taanna tusaqqaalaariartigu. All right, Homoholdets podcast tikilluaritsi episode siullerpaaq. Septemberip 16-ianni 2024 immiunneqarpoq. Berthimik ateqarpunga. Uanga Lauramik ateqarpunga. Kisianni kammalaatima qaniginerpaasumik taasarpaanga Looqi, Ilimanaq Berthi aamma taamatut taallattaassagaanga. Ingasaal. Looqers. Pissanganikooqaagut. Ingasaal. Soorlu pisisariaqarluta mikrofoninik allanillu podcastiliutini nuannerunartigaaratsigu soorlu. Aamma misigilaartaratta uummammioqarluta soorlu. Immaqa nunarsuarmioqatigut imaluunniit maani nunaqqatigut soorlu tusarnaarsinnaasaanik aamma tunniussissaqarluta misigisaratsigu ilaatigut. Taamaakkami. Berthi, siullertut immitsinnut ilisaritilaarutta, illit kinaavit? Uanga Berthi Olsen, Sisimiormiuuvunga. Sisimiormiutut imminut ima taasarpunga. Kisianni inuunerma siulliit arfineq-pingasut, ukiut arfineq-pingasut Nuummi najugaqarnikuuvunga. Taava 29-nik ukioqarpunga maanilu Nuummi najugaqarlunga. Illimmi kinaavit? Uanga Laura, aamma Sisimiormiuuvunga. Sisimiuni inunngorlungalu peroriartornikuuvunga kisianni qangami 2020-mi. Ja, 2020-mi maanga Nuummut nuuppunga. Berthi kipinnermut, Berthi siulliulluni Nuummiunngornikuugami. Illit Aarhusimi atuarlutit. Ja. Tassaana Berthilu 2012-imi naapeqqaarpugut inuusuttuarannguulluta. GU aallartileruttorlugu. Immitsinnut naluilluta nalulluta. Ilami naluvugut ila. Ja, suu. Nuann. Uangattaaq aamma tusalaarparput siullerpaarpaaq, immiussimasarsi, qanoq ippisarlugu. Suu, uanga tusaaqqinikuunnginnakkit. Taava kaa nuann soorlu introqanngikkallaaq tassami. Flowerput suli nassaariniarsarilaarlugu. Alutornaq nuannitusaallugu. Kipparitpajustunnerulaarpugut maannakkut ila floweqarsuaaratta. Ja. Nalunngissuaarlugu. Kisianni nuann. Alutornaq. Alutornaq. Kiaguummerma. Tassa taama aallartiffeqartarami suna tamarmi. Sungiukkiartuaarput. Tassa ukiup ataasinngoriikka tapparsi massakkut. Siorna Spotify-kkut saqqummeqqaarpusi. Isumassarsiarinera qanoq oqaluttuassartaqarpa? Biileqattaartuaannarnikuugatta imaat inuusuttuaraalluta. Soorlu 18-iliiginnaavilluta immaqa kørekortitaarluta. Taava ila allamik immaqa susassaqarpallaarnata. Taava biileqattaarujoor. Taava ila biilernermi soorlu nipilersuutitit tusarnaarlugit imaluunniit oqalorujoorlugit. Ja. Taava. Oqalorujoortuaannaavikkatta taava unnuit ilaanni asuli immaqa illit mobiili immiussiteriarlugu taakkua memo. Ja. Ja. Podcasteqartuusaarta, yes. Taava immiussisuusaartarluta biilini. Ja. Taava akunniliilaassaagut, taava radio sunaanerput naluillugu, taava nippaannartarlugu, taava, ja, taava kammalaatigut takugutsigu nalunngisagut uniffigilaarlugit. Hej, gæstiuvusi podcastitsinni. Ja. Ima angaasimassava. Ja, tassa taamani 13 14-imi. Taava, taamatut asuli ineriartorterujoorlugu isumassarsiaq taanna. Taava siorna, yes, podcastiliortariaqavissoq pasippugut. Ja. Ja. Nuann. Ja. Soormita Homoholdimik ateqarpisi? Tassa aamma taamani pinngorpoq taanna. Ja. Imaat eqqarsaraluaratta allamik atsersinnaallugu soorlu ikinngutigiit podcast, imaluunniit kammagiit. Kammagiit, et eller andet, ja, soorlu taamatut. Kisianni taamanili taamatut isumassarsiaqaqqaaratta podcastimut aamma taanna atia. Aamma taamani pinngornikuugami ukiup ingerlanerani atiartuaarnikuugatsigu aamma. Aamma julekortiliortaratta ukiumoortumik aamma Homoholdimik allattarnikuuvoq. Ukiorpassuit taava soorlu allaasinnaanngilaq Homoholdi. Ja. Ja. Ilissinnut taanna pingaaruteqarpoq. Taama tassami. Tassami. Ja, pingaaruteqalernikuuvoq. Taava soorlu ila aamma ingasagilaarlugu ila aamma qallunaatoorpalunnermut taanna, ja, aamma imaattut eqqarsaatigeqqilaarnikuuarput soorlu. Taamatut ateqassaagut taava kammagiinnik ateqangajaavilluta, kammagiit. Suu. Taama ateqangajaavilluta imaalluta. Tassami Homoholdi sakkortugilaarlugu immaqa aamma. Ja. Taava qanoq. Kisianni aamma kammalaatigut ikinngutigut allallu oqaramik, Ilissiuna huumorholdiususi. Kikkulluunniit ikinngutigiissinnaapput. Tassa huumorholdi ilissiuna. Tassami. Taava tassa taanna aalajangiutiinnarnikuuarput. Qujanartumik. Ja, qujanartumik. Ja. Kalaallisut ateqassagaluarpat immaqa soorlu suiaaqatigiit equmattat. Ja. Huumorholdi. Ja. Takusinnaavat tassani. T-shirteqartut. Aamma. Aamma. Ja. Yes. Ai. Tassa arlallit takuakka nuannareersuataaraasi soorlu, qanoq inuit attaveqaqatigiittarfiisigut. Aap. Tusarnaarneqarluartarsimasusi. Maannakkullu tassa immikkoortut 30-ngajaat saqqummersereersimavasi. Podcastilioraangassi eqqartornerusarpisigit? Assigiinngissuarsuarsuartarput soorlu. Ilaatigut Perti Inaani immiussisaratta. Ilaatigut ingittarput taamatut akileriilluta. Suna eqqartussavarput. Aarhus, ajunngilaq, immiussitiinnarluta toortarparput taava arlaannik pulariasaartarpugut. Kisianni eqqartornerusakkagut uagut soorunami soqutigisatsinnik aallaaveqarput. Eqqumiitsuliorneq, asimiinneq. Inuiarneq. Ja, sorpassuit iserfigisarpugut. Aamma soorunami atiani ila huumorholdi. Taanna suiaqatinoortuuneq aamma qangami oqarpugut iserfiginerusariaqarparput. Ja, suu. Kisianni tassa aamma ullup ilaani imaattaratta pulaartoqartarpoq arlaat tutsaqarfigitigu. Taava taamatut pulaartoqartarpugut. Ja. Kisianni aamma ila soorlu una huumorholdimik ateqarnera ila, soorlu episode 2-mi eqqartortarput una suiaqatiminoortuuneq, suiaassutsikkut pituttugaannginneq asana. Kisianni aamma soorunami soorlu ulluinnarni aamma ila suiaqatiminoortutut uagut inoorujoratta soorunami soqutissami. Soorlu imaanngilaq suliartoraangama taava suiaqatiminoortuujunnaartunga. Tassami ila taava soorunami sunut tamanut arlaatigut kinaassutitsinni ilaagami akuuvoq. Taava, ja, oqartuarsinnaavoq. Ja. Taava kisianni soqutigisagut ulloq taanna eqqarsaatigisimasagut, piffissami kingullermi eqqarsaatigisimasagut eqqartortarpagut aamma misigisimasagut. Ja, kisianni aamma soorlu ilinniakkat uanga soorlu kultur- og samfundshistoriarnikuuvunga, taava illit aamma antropologiuvutit, taava soorlu soqutigersuarparput aamma eqqartussallugu, aamma pingaartissuarparput soorlu nunasiaataasimaneq, nunasiaataasimanerup kinguneri, taakku aamma iserfigilaartarpagut soorlu nerdilaarluta. Ja. Ilaanni, suu, ilaanni aamma soorlu marluulluta ila silarsuaqatsinneerujoortaratta. Taava ilaatigut aamma immaqa toqqissisimavallaatuulaarluta oqalulertarpugut imaat qeratavallaanngitsumik. Suu. Kisianni aamma nuannequtaa. Ja, ja. Una eqqaatallapparsi eqqartornerulertagaqarlugu suiaqatinoortarneq podcastimi. Taava ilissinnut pingaaruteqarsimavoq tassa eqqartorneqarnerulernissaa taamatut. Immaqa uagut naluara tassami soorunami suna tamarmi eqqartorneqarneruleruni pingaaruteqarpoq kisianni aamma uagut generationitsinni, uagut inuusuttuaraanitsinni imatorujussuaq tarrarsorfissaqarnikuunnginnatta annertuumik. Taava soorlu aamma uaniittorujussuuvoq, maaniippugut aamma kisimiinngilasi tassami ila nunaqqatigut sumiikkaluartulluunniit, soorlu aamma ila eqqartorneqassagaangat taanna suiaqatimoortuuneq soorlu suiaassutsimik pituttorsimasuunnginneq allallu. Soorlu taanna qanoq suli imaalaarami soorlu. Mianernalaarluni. Ja, ja. Taava uagut soorlu nammineerluta aallaavigaluta soorunami misigisagut tamaavitta allaapput, kisianni uagut misigisagut aallaavigalugit aamma oqaluttuarsinnaanerput immaqa aamma eqqarsartoqalissaaq, nå ja, uanga taava misigivunga, imaluunniit, una misigissuseq ilisarnaq, soorlu. Ja, eqqartorneqarnerulissaaq kisianni aamma uagut soorlu, uagut aamma tunniussinnaasatsinnik tunniussilluta oqarluta, kikkulluunniit immaqa taama misigisimassapput kisimiinngilagut, aamma kisimiinngilasut. Ja. Ja. Arlaannik soorlu utertitsiffigineqartarpisi tusarnaarsimasunit? Ja. Nuannersuartarpoq tassami soorlu. Ilaatigut arlaanni illoqarfimmiilluni imaluunniit soorlu publicimiilluni, ilaatigut aggertoqartarpoq. Ai, podcastersi nuann tusarnaarakku imaluunniit ilassiartortut taava oqaloqatigiilluta taava, aa, Usimaa eqqaaleriasaarpoq, Usimaa kammagiinngilagut podcastimik tusarnaartarissi. Nå. Taava misigisimalersut kammagaluta. Ja. Aamma Instagramikkut arlaannik saqqummersitsisimagaangatta aamma inuit allattarput isummersoqataallutik. Aamma taanna nuannersuartarpoq. Aamma uagut nutaanik ilikkagaqarsuartarpugut. Ja. Ima tusarnaartugut aamma aqqutigalugu. Ingasaat. Nuannersuartarpoq. Tassa qanga maani takullugu imaattoq allattoqarsimasoq. Nuannaringaarami misigooq allaannginnami kammagalusi soorlu tusarnaarlusi peqatigiinnarlusi taamatut. Ja. Nuann. Ja. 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 Tassuugu naggasiussaagut. Naggasiitigalugu. Ukiut ataaseq qaangiuppat homoholdet qanoq takorloorpisiuk? Oos ineriartuinnaavippoq ilaa soorlu. Arlaannik aamma soorlu sammisat nutaat takorluugaqaannaavippugut. Kisianni. Naappunga suli kammagiissasoq. Ilaa. Ima, yes. Ja. Nuann. Ilaa. Pissanganaq. Qujanarlu pulaartorisinnaagatsigut. Aammalu ingerlalluarniaritsi. Qujanaq, qujanarlu aggersinnaagatta. Uagut Qanorooqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat uteqqissaagut, tamatuma una Kofoeds Skole aamma Frelsens sammissavagut.